Weh anjing, babi kau, anjing kau, Halo, obrolan panas lagi-lagi kita dilecehkan oleh nguyen-nguyen Vietnam kembali di Laut Natuna Utara. Wah, kurang ajar bukan nguyen-nguyen ini? Beritanya kapal pengawas perikanan Vietnam dengan sengaja menabrakkan diri ke lambung KRI Ciptadi 381 yang sedang melakukan penangkapan terhadap kapal pencuri illegal fishing. TNI yang membawa senjata mencoba memperingatkan kapal Vietnam tersebut yang saat itu tidak mendekat. Tetapi awak kapal tersebut tidak mengindahkan peringatan tersebut dan malah sengaja menabrak lambung KRI Ciptadi. Memang nelayan-nelayan Vietnam yang mencuri selalu dikawal oleh kapal pengawas perikanan Vietnam. Entah ikan mereka sudah habis apa, gimana ya bos? Bangsat nggak tuh? KRI TPD melaksanakan patroli di Laut Natuna dan melakukan penangkapan terhadap kapal pencuri berbendera Vietnam Kiaf BD 979. Tapi guys, saat bersamaan muncul dua kapal dinas diduga kuat dari Vietnam yang mendekat dan mencoba melakukan penghadangan dan provokasi proses penangkapan tersebut. Dari informasi, kedua kapal tersebut adalah KN264 dan KN213. Kedua kapal ini terlihat bermanuver dan benar saja KN264 melakukan aksi nekat menabrak KRI TPD TNI Angkatan Laut dari sisi lambung kiri. Kenapa nggak didor aja sekalian ya bos? Sementara KN213 menabrak kapal Kiaf BD 979 yang merupakan kapal Vietnam pelaku illegal fishing. Jadi kapal Vietnam sendiri yang menabrak kapal Vietnam supaya bocor dan barang bukti hilang sepertinya bos. Melihat situasi KRI yang bisa terseret kapal Kiaf BD 979 karena tenggelam, akhirnya komandan kapal memerintahkan untuk memotong seluruh tali yang menghubungkan KRI dengan kapal pencuri tersebut. ABK kapal ikan Vietnam yang berjumlah 12 orang berhasil diamankan di atas KRI TPD 381. Namun dua ABK yang berada di atas kapal ikan tersebut berhasil melompat ke laut dan ditolong oleh kapal pengawas perikanan Vietnam. Dari penjelasan resmi TNI Angkatan Laut tersebut terungkap, alasan anggota yang bertugas di atas KRI Ciptadi tidak melepaskan tembakan untuk meminimalisir adanya ketegangan atau insiden yang lebih buruk di antara kedua negara. Coba sekali-sekali kita curi ke wilayah Vietnam, gimana bos? Kapal Vietnam melakukan provokasi terhadap kapal Indonesia. Jika Indonesia terpancing, maka akan kehilangan perklaim zona ekonomi eksklusif secara hukum internasional. Jika kita mengeluarkan tembakan lurus, maka sudah menyatakan perang dengan negara lawan dan kita akan disalahkan oleh dunia internasional. Bagaimana menurut kalian? Mau ditenggelamkan salah? Nggak ditenggelamkan semakin menjadi-jadi. Silakan share-nya ya bos, agar orang awam tahu.